Kedam tang jak hong ni phai nerkep arni angdeng Throkep nerkep Karbi Anglong Sport Association mati KASA amahang kethek arni Karbi Anglong Sport Association Star Sing Tiron Langkong Habi Multi-Purpose Complex along Katalon pon. Jai meka teng pen ada por phai nerkep rachitim pen KASA havar 3 pen ke wang tum aphan ke deng pen Karlitang atum aphan pachikimo padoponsi puthot Throkep nerkep angdeng KASA amahang kethek katalon amai ingpu ponsi himkedok sitami ingthan pon. Ingdeng Throkep nerkep Karbi Anglong Sport Association katalon along ke chengpen KASA along ke claim kedam kachipaduk pik kabangphu bangphi atum aphan sitami karchu pon padu. Mai along kachitong dunalo hi atum pen KASA ke chengpen alamo khai hui chathan ponsi kaprek pathua hin la amsi kiba prang dun thek ji aphan pidi suri chathan pon. Karbi Anglong along ki kim ke rang det le kachalar kanilo ke pachu mate KASA aprang pen jong silang dam pulutin non ki paprang piglo la pen kachalar thek piglo lasos India Football League along tami long dun lo Duran Football Cup along ta pachu dun long lo lason si badminton pen chenglok kaprek along ta lidun bom si ke pachu anat nang chelar bom lo lapenan parta cricket ke pachu sedami ke prang dun ji aphan sideng pon lo si KACCM Dr. Tuliram Rong Hangpen Pirangki Pen Athengnu Ninje Pon. Karbi Anglong Sport Association KASA amahang kethek aprange Mikil Hills Sport Association bi amen amlo laso phi banke Karbi Anglong Sport Association lo lasi bangbom pen ingdeng chok nerkep anak lengelo lasi aprang pen non laso kache pre kache large na kumat heklong lo Karbi Anglong Sport Association lasen Karbi Anglong lahai kikim karakter lega kache large li kapathu huta ahota cha lo football Karbi Anglong morning star ke la na to chin lo ye I league long tame ke hai dun ke long na lang lo duran ka long tame alang litum chopate dun long chuning tahang long pingela chining ka long lo isiang mong ben ke panai events lo la two British hotel si la so puka football ke almi tum si la so event no ngambil ke football ra ke pate di long badminton bang ke all asam long ke litum open long tame la pen ke under 19 long kuno la hai tame litum puka ke pate dun hai dun mom la pen ang par tame kapre event boxing wrestling football volleyball la hai tame table tennis lawn tennis basketball ke Norris mo na champion dolo kasi tum ke Karbi Anglong ke sports anat ke akerso na chelar bang bom non bang cricket ni tum di bon dai cricket ni sen stadium ki bon je fan ni ki than mo Throkep nerkep angdeng Karbi Anglong Sport Association amahang thegarni talon mayalong MLAN parta KACCM Dr. Tuliram Ronghang MP Amar Singh Tiso EM atum pen danglok KASA ro lapen klembang atum pen chenglok prek jam ke pachu aning ke hang pi katum chetong dun si mayar di bidung